Ацы аз мадӕлты регионалон капитал райстой 4000 бинонтӕй фылдӕр. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта фехъусын кодтой фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады. Ацы аз куыстӕн ведомствойы хатдзӕгтӕ скодтой. Фӕндзай мин сомы ӕххуыс райсӕн ис ӕртыккаг ӕмӕ уый фӕстӕ цы сывӕллӕттӕ райгуыра, уыдонӕн. 2012 азы фиддонтӕ райстой 2013 ӕмӕ 2014 азты гуырд сывӕллӕттӕн. Ӕххуыс иумӕйаг бӕрц 190 милуан сомы. 2021 азы программӕ аххӕсдзӕн 2000 цӕрӕгыл. Уый тыххӕй рахай кӕндзысты 100 милуан сомы. Ведомствойы куысты сӕйраг фарстатӕй иу – сидзӕр сывӕллӕттӕн хӕдзӕрттӕ рахай кӕнын. Вопрос непростой, поэтому для того, чтобы стараться наращивать количество предоставляемого жилья, было принято решение каждый год по 10%, на 10% количество жилья увеличивать. То есть если в том году мы предоставили 66 единиц или квартир, или там, жилых помещений будет правильнее, то в этом году их будет 73, то есть плюс 10%, в следующем году 80 и так далее. А в очереди на сегодня те, которые имеют право получить уже жилье, 1019 человек.